Канал Алимы Шамильского района представляет. Нилъеда цо босизе лъанани, цо бигьаго аскӀоб бугеб жо буго гьеб. Алжан, гьезда гьоркьосеб цо гӀамал буго гьаб кӀал кквей. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, Бухарияс, Муслимица жиб бицараб: «من صام يوما في سبيل الله باعد الله وجهه عن النار 70 خريفا». Щив чи вугонигила жинца Аллагьасул нухда, Аллагьасе гӀоло, Аллагьасул разилъи тӀалаб гьабун, цоги батӀиял мурадал гьечӀогоха, чанги мурад букӀунелъул кӀал кколев чиясул сахлъи цӀунизе абун букӀуна. Цинги заман экономить гьабизе, кваначӀого вукӀине, рукъалъул магӀишаталъул экономия ккезе чанги жо букӀуна, гьедин гуро, Аллагьасе гӀоло, Аллагь разилъи тӀалаб гьабун жинца цо къоялъ кӀал ккурав чи. Гьев чи Аллагьас рикӀкӀад гьавила жужахӀалдасан 70 соналъул къадаралъ, 70 соналъ рилълъун унеб нухалъул къадаралъ. Цинги гьаб хӀадис рагӀараб мехалъ, диналъул вацал, цо ракӀалде кколеб бугоха, цо цӀакъго гӀагарда буго нилъее алжан босизе, цӀакъго гӀагарда. Цо нилъерго кӀвар гьечӀолъиялъ, нилъерго ахираталъул букӀине кколеб къагӀидаялъ ургъел гьабунгутӀиялъ, нилъеца чанги-чанги жо гъодин цо гӀадад тӀасамаса биччан толеб буго. Гьелъ хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «الجنة أقرب إلى أحدكم من شراك نعله». Алжан нужер цоясе гӀагарда бугила жиндир хьиталъул чӀолоялдасаги. Ну, гьаб хӀадисалъ бицунеб гьечӀищ гьеб? Цо къоялъ Аллагьасул нухда Аллагьасе гӀололъун жинца кӀал ккурав чи 70 соналъ рикӀкӀад гьавила жужахӀалдаса абун.